El a bira un deportenan di mas popular y sigur fun una bes bo sa practikele. Ora bo mira ki ta sosode fin di siman si bo sa core, ta duna bo gana di cuminsa abo tambe. Recreacion. Recreacion. Gearing up pa un cori hamas tabata asina colorido. Fin di siman e isla selebrá e deporte di korementu ku un magno Color Run. E trend nobo aki di práktika un deporte bieu manera korementu ta basá riba divershon i rekreashon. Kon mas fásil pa hasi esaki ku agregando kolor na e deporte? Sinembargo nos tabatin wowo riba e trend di kolor aki pa basta tempo kaba, ora e tabata den pleno desaroyashon. Ora bo ta sinti bo mes bon den bo pañanan, bo ta haña gana di sali pa un korí. I ora bo sali pa un korí regularmente, bo ta mustra bon den bo pañanan. Esaki ta e sírkulo visioso saludabel ku ta bale la pena bo uni bo mes na dje. Ta ku eventonan manera esun aki fin di siman pasá, Runners ta kontribuí na oumentá e interes den korementu. Nan pakus na Margarita Plaza na punta di Kaya Grandi no ta solamente karga e surtido di kèts nesesario pa praktiká e deporte den bon forma, nan ta duna guia n'e persona ku ta interesá pa kuminsá ku e deporte òf mehorá su prestashon. Tur kos ta kuminsá ku un análisis di e persona su forma di pia i su asina yamá landing. I for di e selekshon di kèts di markanan Asics, Onitsuka, Mizuno, Brooks i Saucony, nan ta skohe loke mihor ta fet e físiko i estilo di e kliente. Ora bo mira e kètsnan aki ta ovio ku e kètsnan di runners ta leu di ta aburido. Moderno i fun, net loke abo mester pa kickstart bo deporte nobo. De facto, una bes ku bo kuminsá kore, bo lo kier gear up bo mes ku loke ta e ultimo outfitsnan di runners. Next time ku tin un evento asina, abo tambe lo por ta rocking it ku bo kets di runners.